Helo, Llew Llwglyd yma. O Llew Llwglyd yma, mynd gymaint. O, dych chi'n gofio ni eisiau ni parkour? Edrychwch beth sydd wedi digwydd. Maen nhw wedi bod, mae yna rywun wedi bod yn byd fi, ac byd fi, enw'r byd, ac wedi bod yn neud hyn. Wel, y parkour na, nes i, mae'r parkour na yn arwain i'r lle na, lle oedd na fawr iawn y parkour fawr. Felly, dwi jyst mynd i fynd nôl lawr i'r mains, ac fatha ydych chi'n gallu gweld, dwi wedi bod yn casglu bethau, ond i roed i mewn i hwnna, a wedyn, be na ddigwydd oedd, nath na rywun fod i mewn i byd fi. Dwi yn mynd mor gyflym. O na, ffwrnes. I fi gallu ni ffwrnes fi, come on. Digon i fyny o iawn, mae hynna'n ddigon, hyn. Rhedag. O ie, mae glwb i gyd. O na, wel, fyddai'n paratoi fy hun heddiw ac fyddai'n mynd i cael glo. Fyddai'n mynd i cael glo o fy fideo. Felly, di jyst mynd i benau. Dwi'n dechrau mynd i confuse benau. Ffwrnes. Nes gyntaf fi, lladd i hun. Iawn, fe fe hwn fi'n dyn ni bach. Dim hwn fi'n ola fi. O ie, dyma fi rhedag yn gyflym. Dyna'n ci fi, yn ci. Mae o, os dwi'n gofio'n iawn. Sed, dyn ni'n mynd i hala. Lladd. Ag lladd. Nan, di, sy'n rhywio gen i hynna? Iawn, da iawn gi. Fe yna'n fy fwyd. Iawn, ti jyst mynd i roed chdi i gwffio o mochyn yma. Tra fo fi'n mynd i mewn i'r edrych i mewn i'r dŵr i beindio. Iawn, lle nath o lafo. Lle nes di lafo? Neu jyst bita hwn. Iawn, fe'n iawn wan. Fe jyst yn y lladd fi'n. Iawn, fa ma'r. Nath yr peth dweitha farw. Bita. A bita. Iawn, come on. Y mochyn yma, o'r ffordd yma. Come on. Dwi'n eisiau fy i farw gymain. Dwi'n yn mynd i fama. Iawn, o fideo. Fe'n neud bethau mwy boring. Ci bach. Methu nofio mor fafu. Boom. Iawn. Si dy llafo fy hun. Dwi'n poeni. Dwi'n cebio. Oh, come on. Oh, na. Hannar. Just lladd bob dim. Just llafo. Diolch. Llafo. Iawn, dwi'n mynd i gorffen y fideo fel yma. Iawn, na i weld chi i gyd mewn chydig drwy a ffeindio mochyn arall i ladd. Na ffeindio mochyn newydd. Iawn.
nes i fita hwnna. Gobeithio fe fe'n ffindio un peth arall am rhedag. Rhedag. Llafo. Patch. Safe. Yn iawn. Ac dwi jyst mynd i bita. Jyst mynd i bita. Mae ddim yn gadael fi bita. Mae'n bod yn cael bita. O, dim ots. Jyst yn canolbwyntio. Iawn, neu gorffen